Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Amasu ama llulla majillamataq llaqtanchikpa waqankichkan wawqillaykuna paykuna kayna chaykarmuchkanchik kunan 25 de abril 25 abril killapi kachkanchik wawqillaykuna paykuna punchawkunapas apurawllamanma illakuykullachkan kunakusqaynaña ratuchalla ratuchalla ña abril killapas tukupayninmanña kay punchawwanqa riki ña último semana wawqillaykuna paykuna hamuq kunan hinataqa mayopiña kachkasunchik ya kay semana hamuchkanña primero de mayo día del trabajador lliw llamkaqkunapa punchawnin wawqillaykuna pallaykuna hinaqa más bien willakuykunataña chiqapchayta riki qallarillasunchik. Bien wawqichallay panichallay willakuykuna riki kaylaw waklawman chaykamula taytanchik sutinpi punta qallariypiqa rimakuykullay hinaspaqa más bien chiqapchasunchikña willakuykunata riki kay yunkamanta rimarisunchik kaytam riki rimakuchkanku sapa vez kay mama Keikowanqa eleccionpi inocente runakunata wañuchinku pero diferentes medios de comunicación tanto regional, nacional, incluso redes sociales imatam nichkan kay yunka hawarinapis karun enfrentamiento chay operativo militar nisqanpi chay operativota rurasqaku riki chay droga drogata qatikachaspa y chaypi chay runakuna mana riki hapichikuyta munaspan contestakurqa enfrentamiento karqa nispa riki chay lliw willakuchkanku operativo militar droga en Huancavelica chaypi wañukun pichqa y iskay kirisqa o sea qanchis kirisqakuna kay wañukuqkuna enfrentamiento kaytaraq nisun enfrentamiento kanman policiakuna militarkunapas kirisqa kanmanku mana chayqa kanchu solamente kay huknin partilla ariki wawqillaykuna pallaykuna wañukuy huknin parte nichkani porque policías y civiles chaynatam ninchik policías militares y civiles o policías y civiles chaynam chay rimay. Entonces kay policías balearon kay Huancavelica lawpi kay sector Colcabamba nisqan kunan achikyay pachapi narcokunata chaynata operativo militar karqa chaypitaqsi armata qichusqaku drogantinta. Chaynatam willakuchkanku llapachallan medios de comunicación tanto local hina Huantapi kaqkuna a nivel regional a nivel de Lima principales medios de comunicación incluso redes sociales lliwcha creeronku hinaspa willakuchkanku ciertom chayqa nispa riki puquchaqay paykuna willakamuchkan. Y kaypi chiqapchasunchik kay willakuyta wawqillaykuna pallaykuna porque kay programapiqa manam riki mayqintapas ñuqanchik creenchikchu sino kaypi chiqapchasunchik kaypi sumaqta ñawinchasunchik hinaspa yachasunchik imam chay pasakusqanta. Porque chaynata riki kay achikyay pachapaq comunicaykunku jefeman, patronman, Limaman. Yachanchik kayta wawqillaykuna pallaykuna mana kay partita siguichkaspa. Sapa eleccionpim inocente runata kay fujimorismo partimanta aliadonkuna, policías aliado del fujimorismo, militares aliado del fujimorismo wañuchinku. Chay 2021 pi igual masacre karqa yunkapi. Kunanpis karun masacre. Qam qawanki nisunchik yachay prensa nacional nisqanta. Hinaptin imatam tarinki? Tarinki riki riki chaypi enfrentamiento kasqanta. Chayta tarinki. Chayta rimachkanku nisunchik ya. Chaynampata willakuchkanku. Pero a ver kayta anotachaykusaq, kaypi anotachaykuchkaniraqmi huk asuntota. Ahora sí. Bien, entonces rimachkarqanchik kay kunan punchaw enfrentamiento kasqanmanta. A ver, kaypi huk ejemplochallata a ver maskaykusunchik. Enfrentamiento. Mana enfrentamiento ninchu, sino operativo a muertos. 5 muertos. Chayna churaykusunchik. ¿No? Y 2 heridos. Chayna churaykusunchik hinaptin, por ejemplo, a ver, kayqa Lima, a ver, kayqa, a ver, ¿dónde está esa informaciones de hoy día? Maykanchu. Bueno, ima sutiwanchik kachkan chayriki. Ah, bien, entonces no hay con ese nombre. Vean, mana maskasunchikñachu, kayllata qatipasunchik. Y chayta riki ruranman karqa desde la Divincri Huanta. ¿Ah? Pero imataq pasakun wawqillaykuna pallaykuna qatipanku. Porque primer willakuynin operativo rurasqaku narcokunata, narcokuna musyakuruspan baleawan kutichikunku, hinaptinmi chaypi enfrentamiento karun, chaypim wañuy karun, chay narcokunatam sopaparachinku, wañurachinku, chay chay willakuy. ¿Ah? Pero chay carrota qatipaykunku, tarirunkuya runakunataqa, juntacharik illarqaku, mana kanchu ni droga, mana kanchu ni arma, mana kanchu ni materiales de insumos, mana kanchu. Hinaptinqa pitataq chay balearunkuqa? Llaqta runataya. ¿No? Purikuqkunata wawqillaykuna paykuna por error, a propósito. Porque si willakuyqa chayachkan diferentes medios de comunicación manqa enfrentamiento karun, operativo policial, chaypim chay narcokuna, ari, narcokuna contestachakuma. Armantapas kitaniku, narco chay drogatapas kitaniku. Chaymanta qiwirunku, may droga. Insumutam aparakuqa drogapaq. May insumo kanchu. No hay armas, no hay droga, no hay ni insumos. Chay operativo pero militarkuna participan, mana policiakunachu. Wawqillaykuna pallaykuna. Porque ari policía militar niswan chaynamanta rimachkaranchik, pero kaypi aclarasunchik kaypiqa chay yachasqanchik kay operativotaqa ruran riki mana policiakuna sino militarkuna riki antidrogas. Entonces kay qatipaykunku kanchu droga ni kanchu insumo, kanchu arma, hinaptinsi kunan chay militarkuna kachkan con detención policial kay Huantapi, Huantaman aparamunku. Desde viernes mantas kay zonapi chay intervención de droga y armamento nisqanta ruraspanku kay militarkuna tarikusqaku. Y kunan kay achikyay pachapi a través de inteligencia militar chaynata nin hamuchkanmi huk carropi narcokuna nispa. Riki hamuchkansi narcokuna, hamuchkansi, entonces suyasunchik nispa chay personal militar riki radiontakama, chay radio comunicación nisqantakama riki willanakunku piya chay qayamurqa contactonkuchika, contactonku chay militarkuna contactonku porque chay soplonninku hamuchkanmi tal carropi nispa. Quizaya hamukurqapas chay narcokuna chay carro igualchallapi porque hay uji carrochakunaqa riki achkasu manamiki chullallachu, mayoría riki kayna carrochakunaqa uqicharaq color humo ninchik chaynakunamiki. Mayoría cantidad de carrokuna modelochakunapas chay kaqkamallamiki yaqa yaqa llapan chay 4x4 carrokunaqa riki wawqillaykuna paykuna. Porque pantawaqmi. Chay rayachankuna kan, señalchankuna kan, anchayllapim esoqa riki kay rayachanmi riqsinki riki. Entonces, más o menos 4:14 de la mañana intervenisqaku huk carrota. Según kay militarkuna willakusqanmi carrota interveninku, chay carro hinalla siguisqa. Según kay militarkuna willakusqanman hina armata qawachispa hinalla puntaman hamusqaku. O sea, kay yunkamanta kay lawman riki. Mana kasqakuchu. Pero wawqillaykuna, pallaykuna, hasta ñuqapas, qampas, pi conductorpas tuta armayuq harkasunki hinaptinqa, ari militarmi militar pachayuq, policiamiki policía pachayuq. Hinatay sayachaykusaq imapaqraq ninkichuma. Patrulla kaptinmi, o patrullerotaqa ya musyayku, ese es patrullero ya, patrulleromiki. Pero kayna tuta militar pachayuq intervenisunki. Imatataq ñuqa primero pinsaruyman, qampas, pipas y kay runakunapas imatataq pinsarunman karqa, pinsarunqa riki. Kaykunaqa asaltantechiki, kaykunaqa suwakunachiki. Militar pachayuq, policía pachayuq nispa chiki ayqikuyman ñuqamanta qallaykuspa wawqillaykuna pallaykuna. Porque tantota uyarinchik chay rimayta, chay asaltancos militar pachayuq, policía pachayuq, son asaltantes armayuqkunaraqsi. Sichu ayqinapaq hina kaptinqa ayqikuyman riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Porque son asaltantes pues. Ñuqamantaq chayna pasakurqa, chaynapich kay camioneta mana sayarqachu wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi según kay militarkuna willakusqanman hina chay sayachinku chay carrota tuta 4:14 de la mañana chayqa tutacharaqmiki. 5tañamiki ramparampaq. Asaltantekunachiki nispa mana sayarqachu, armata qawachikuspas escapanman karqa, chaytaq pantarurakuñachá. Seguramente riki. Hinaptinsi kay ejército qallaykusqa chay disparayta kay carrota pa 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 pa. Chaymanta carro riki ya mas huk lawchapiña sayarun, takyarun. Sayarun carro hinaptinsi chay militarkuna kallpa kallpaylla asuykunku riki armayuqkama. Pichqanchik runata tarirunku chay carropi huntachata. Qanchis runa, a ver, ñawpaqpichi kimsa rira, qhipapi tawa. Puntacha rirqa carropi riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque qipapi pichqa rinantaqa mana manchu porque ñawpaqpiqa iskayllam rin qipapiñataqmi kimsalla chaynami pero comodachakurunku hinaspaqa puntapi ruwaqmi kimsa qipapi tawa ñitiy ñitiycha. Ñuqapas kay 4x4 pi puriqmi kachkaniqa yachanchik chaytaqa wawqillaykuna pallaykuna. Tarirunku qanchis runata. Pichqaqa ña pasarusqaña. Pichqaqa chay ratuchalla chay bala pasarusqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay ratulla reportakunku riki kay militarkuna policiakunaman, policía hamuychik kaypi deteneruniku iskay narcokunata, qanchismi kasqaku, pichqatañataqmi baleaspa wañurachiniku, pasamuychik kayta detenispa apaychik kay narcokunata, chay iskaymi kachkan nispa qayanku riki policiata riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaypi riki militarkuna wañurachisqa wawqillaykuna paykuna pichqata. Kay Colcabamba nisqanpi kay Huancavelica aka Ceja Selva chaypi chay pasakun. Hinaspa que pay militar riki ña ataqwichakurqaña qawarqaña pero mana tarinchu pero policiakuna riki tapun uy imaynanpitaq kay balearunkichik imaynanpi wañurachinkichik claro willakunqaku ñuqaykum intervención antinarcota ruwarqaniku hinaptinmi kayna sayachirqaniku hinaptinmi armata qawachispa ayqinku chaymi balearurqaniku nispa willakun qharillañachik paykunaqa son narcos librakunankupaq riki son narcos narcotam wañurachiniku baleawanankumantam antes riki manaraq bala ñuqayku thapiwachkaptin ñuqayku balawan lliw sipiruniku nispa willakunku. Y pero personal policial taqwichakunku qhawakachakunku mayma chay armaqa kanchu. Mayma chay drogaqa kanchu, mana drogachu kasqa insumutas apasqaku mayma chay insumuqa kanchu. Pusaq ejército kasqaku wawqillaykuna pallaykuna, pusaq. Chay ratullas riki policiakuna ahí mismo musyaykun riki wawqillaykuna may mana kanchu riki elementos de prueba ninku riki kay término jurídico juezkunapa rimara. No hay elementos de prueba kay narco kasqanku wawqillaykuna pallaykuna. No hay elementos de prueba. Hawanpichu rirqapas kay iskay kaypi hawanpi kachkan kay baleasqa. Maynach kanpas. Bueno, mana exactamente ñuqallam nichkani ukunpichiki kimsa rirqa nispa, quizaya ukupi rirqa pichqa hawapiñataq iskay rirqa chaynapi rinkumiki chay camionetapi qhipachampi barandachampi. Versión oficial, porque ahí mismo chay willanakunku Limatapas qayarunkuña ya karun fotokunatapas mandarunkuña kaypim narcokunata seperullaniko nispa riki qharillaña paykunaqa ña willakurunkuña. Policiatapas qayanku chay iskay detenisqakunata naman uchku wasiman apanankupaq, detenido apanankupaq. Claro, primero hospitalman hampichinankupaq, de paso ya pues detenido. No hay armas, no hay delito, wawqillaykuna pallaykuna, y Estado está bajo sospecha. Kay exactamente pasakusqa kay sector Puente Mellizos, chay chakas kachkan chayna sutiyuq, chay Colcabamba, Huancavelica, kay Brain, chay yunkapi, wawqillaykuna yunka, ukupi. Paykuna ninriki hamuchkanmi narco, quizá narcokuna rirqapas pantarunku, quizá pantarunku, quizá kay camionetapa qipantapas quizá hamurqaku. O niswantaq quizá kay camionetaq karqa campana, podría ser campana pues. Kay qipantaña riki hamurqa, narcokunapa riki manamiki chulla camioneta chayllachu. rinqa hinaspa riki chaypi qhipinqa campanayuqkunam paykuna rin chay campananta campanakunatachus kaynarunku pero ahí está se fue al agua wawqillaykuna pallaykuna intervención narco kunanqa detenido kachkanku por asesinato wawqillaykuna pallaykuna chay militarkuna kachkan detenido por asesinato. Y nichkanku manam riki chay narcokunatam balearqanikuqa nispa chay lucha contra el narcotráfico ninchik mistirimaypi chaynata riki jurídicamente, legislativamente chaynampakunataña rimasunchik mana chaypi chay terminota utilizanku lucha contra el narcotráfico. Y nichkanku riki imaynama chay narcotráfico nispaqa chay cuentowanqa runataqa wañuchinqakuqa nispa riki. Bueno, chay wañuq chay wañuqkuna kirisqakunachik yachan imaynampim chay ayqisqankuta, chay heridokuna yachan imaynampi ayqisqankuta. Son civiles muertos, wawqillaykuna pallaykuna. Operativo exitoso, no ha sido exitoso, ha sido un asesinato. Asesinato, wawqillaykuna pallaykuna. Chay kirisqakunapa sutin kay. Kunan hospitalta rikullachkanku, seguramente hospital Huanta. Eber Soto Quispe, 25 años. Jonathan Águila Gutiérrez, 23 años. Kayta utilizayta munarqaku políticamente hinaspa llaqta runata como kachkanchik eleccionpi, claro, eleccionpimi, aunque ña primera vuelta tukurunña, pero hamuchkanmi que segunda vuelta. Aunque eleccionpi kachkanchik, kayta riki utilizayta munarqaku paykuna políticamente, ha sido un exitoso intervención contra el narcotráfico. No ha sido exitoso, ha sido un asesinato. Mana nichkankuchu asesinato, claro, nispaqa, sino dejó enfrentamiento en el Brain, dejó 5 fallecidos. Nispara chay llapa prensa riman wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kay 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 kachkan kay video. ¿No? Kaynataraq fotota tomanakurusqaku civil pachawan. Ahí están los heridos, ahí están los heridos, wawqillaykuna, pallaykuna, hospitalman apamuchkanku. Estos no, esos son ronderos, no son nada, no son los narcos tampoco. Paykuna esos chay heridokuna wawqillaykuna pallaykuna. Así que manam creenachu wawqillaykuna pallaykuna kay medio de comunicación kay yunkamantaqa llullachatam apanku riki Lima limeñokunataqa fácil engañaykunku. Limeñokuna llumpay upa lumpay luqluyarunku wawqillaykuna mana manam yuyayninku kanñachu, claro, paykuna chay esto es guerra, no sé ima chay pukllay chayta qhawaspanku chayllawanña chayllapiña paykuna pensamiento. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari. Qayna punchaw qayninpa rimarqanchik kay intervención wawqillaykuna pallaykuna karqa kay Belenpi rikaw, Belenpi karqa intervención, iskay machuchakunata wasinmanta qaryarusqaku. Machuchakuna documentonta perderusqa, pero mana kikinkuchu, pero sino churachipakusqakus wawqinman, o sea, hermanonman ya mistimaypi. Entonces chay churachipakusqanpi su chinkaron documento. Documentollay papay, a ver, maskasaqku chiki manam kanchu mayman hinaruniku chaymantaqa chay hina chay ayllullan rantikurusqa riki. Chay rantikuqnin riki juiciopi ganaron, ñuqa qullqiywanmi, qullqiypa chaninmi, qullqiywanmi rantini nispan juiciopi ganaruspan qarqurun chay iskay machuchakunata. Pero kunanqa mana chay kaqllachu kay, pero imaynam chay sobrinollan o sobrinallan chay rantikurun riki ñuqapam nispa chay documentonta apiykuspachik imayna chay documento falsificanku hinaspa mana chayta investiganchu llapa juez, fiscal mana investiganchu, solamente valechin chay Rantiqnin valichin, rantisqaymi qullqiypa chaninmi nispalla. Pero kay Cajamarcapiñataq kayna pasakurusqa. Ari chayta yuyarichkanchik kay tupunanchikpaq riki wawqillaykuna tupachichkanchik. Kay Ayacuchopi chayna intervención kara Cajamarcapiñataq kayna pasakurun. Kay warmi qhari wawqillaykuna warmi qhariya manay warmillachu manay qharillachu iskaynin yachaykachinakusqaku hinaspa allpanta rantikusqaku lotichanta. Ah, baratopi riki. Ah, bajachasparaq terreno cuesta 150, 120, ya 100llapiña quykusayki. Bajawachkan rantirunku. Chay allpata hayka runaman rantikurusqaku wawqichallaykuna panichallaykuna 60 runaman rantikurusqaku chay chullalla allpata. Mana 60 lotitachu, sino huk lotichallata 60 runaman. Huknin hapichin 100 soles, huknin hapichin 100,000 soles, mana 100 soleschu. Huknin hapichin 100,000 soles, huknin hapichin 200,000 soles, huknin hapichin 250,000 soles, huknin hapichin 150,000 soles, huknin hapichin 300,000 soles. ¿Ah? 60 personas rantirun chullalla allpata. Hukninman rantikurun. Tramitachkanchikmi, kaynachkanchikmi nispa adelantachu imata chay mañakurun, ya paqarin mincha firmasunchik notariapi. Ya, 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 kay pasanakurunchik ñamiki nispa imaynatay chay ninakunku, imaynatay chay engañaqninpas engañachkantaqchiki, engañachikuqkunapas engañachikuchkantaq mana allinta tapuykuspa. Entonces, 60 runaman mana iskay kimsallachu chay engañachikuspa huk terrenollata, huk allpallata rantirun chay 60 runakuna. ¿Qué tal, wawqillaykuna? Panillaykuna. Tremendo, tremendo. Chayna pasakurun waka Cajamarca lawpiñataq. Chayta ronderokuna yacharun hinaspa riki qayachinku chay warmita wawqillaykuna pallaykuna. Chay rondas campesinas chaymanchik hukninchiki manaña chay allpata riki entregaptin denunciakururqa. Chay denuncia karun hinaptinqa hukpas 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 presentakamun ñuqapas rantiranim, ñuqapas rantiranim, ñuqapas rantiranim nispa. Ay chaynay wawqillaykuna pallaykuna yaqa 30 runa chay detenisqanku hora rikurikaykamun 30lla wakinqa mana yachanpaschu. Y haykapa chanintataq chay qullqita apakunku, aunque kay willakuypiqa nichkan debikun nispa, mana debikun, sino qullqita chay runakunamanta qichurun unos 4 millones de soles, wawqillaykuna paykuna, 4 millones, mallay mama millonario chullalla allpawan, kutiris kutiris rantikusqanwan millonario wawqillaykuna paykuna. Chaytami kunan nichkanku chay qullqiqa manam paypachu kutiykachinanmi, chaymi nichkan debikun chaynata nispa, 4 millonestam debikun, 4 millonespa chanintam riki chay rantiqkunamanta kitarullanman kasqa. Kaypi nichkanchik kitaruq nispa, chaypiqa kitaq hinachu, sino que rantinakurqakuchik, pero sichun chay lotellata rantikuchka hinaspa kitachkaq hinamik chayqa wawqillaykuna paykuna tupachisqaqa. Sí, chaynam pasakun, así que cuidado wawqillaykuna pallaykuna kaylan chay allpakunamanta, chay rantiqkunapas upataqchik, chayna rantinankupaq aw. Ma rimari wawqichalay panchalay chayñataq riki chakapas. Chakakunapas hinalla wichikuchkan. Kay cambio climático, kay fenómeno del niño, tayta niñocha riki hawanchikpi ña riki kachkan, aunque nichkan riki ya hamuchkanmi más fuerte, o sea, kunan wata para kanja, según kay fenómeno del niño nisqanmi hina, kay ñuqanchik lawman para kanja, norte lawman nisyu para kanja, kay sur lawmanqa quizá ya muchuypis kanja, manapas paranqachu. Pero kay ñuqanchik lawpi kanja, así que wataman qispinqa, así que kawsaykuna para kaptinqa kunanpas para hinalla siguikuchkan wawqillaykuna palaykuna. Ah, y chaylla parasqanwan riki chakakunapas lliw perderqani, huk chaka wichikuykun wawqichallay panichallay waka Libertad nisqanpi urqu lawpi kay Andes lawpi chay chaka purikunanku pistacharami kasqapas kay chaka kaqayo kay law wak law pistacharami kasqapas camioncha pasachkarqa volquetichu kanpas volquetichachusmi volquete pasachkarqa tu materialninti chaka tiyakuykun pan nada wayquchallam kasqapas manam mayupaschu wawqillaykuna paykuna volquetepas chaka chakayllam chakakurusqa porque hatun mayu kanmi hinaptinqa volquete ukupi rikurunqa llapacha. Kaymi kasqa kay chaka Juan Velasco Alvarado, provincia de Otuzco. ¿No? Chay chaka wichikuykun, chay chakanchikkunapas total wawqillaykuna total manam chaka kaptinqa maynintañataq purinqaku. Está grave wawqillaykuna palaykuna. Chay modular chakata ruwachisun ninqaku, chay modular chaka instalanankukamaqa una semana, 2 semanas mínimo wawqillaykuna. 2 semanas mínimo. Chaymansi riki ña pasanña kay martes punchawtaraq kayaq pasakurusqa, chayman riki pasanña kay Centro Operación de Emergencia Regional COER. Mana kirisqakuna kanchu, kay qhipallan tiyarun, seguramente kay volquetero solamente. Mana ni takakunmanpaschu kara, porque kaynallatami tiyarun, solamente qhipallamanchik kay. Fuerzachawan ankallarqa chaylla riki wawqillaykuna palaykuna. Así que mana chayllachu, hay otro chaka wawqillaykuna, chakakunaqa wichikuchkan. Kayqa centro poblado de Huayao. Kay centro poblado Huayao nisqanpi kay Chapis sutiyuq chaka, chaypas kaqaya tiyakuykusqa, kaypas nada mayuchalla wawqillaykuna paykuna kay kasqa, pero igual chaqa tiyakuykusqa. Kaytaq hinallachusmi kayna ñitiykachispanku purikunqaku, porque kaypiqa hayka pechique puente modularqa kakunqa wawqillaykuna palaykuna. Munay mana munay hinantamiki purichakunqaku, vidankuta arriesgaspanku. Está grave wawqillaykuna palaykuna. Kay centro poblado de Huayao nisqanpi chay Chapis sutiyuqraqmi kasqapas, mamallay mama Chapistaraq sutintapas churanku. Chaysi riki kay chaka rinman kasqa kay centro poblado Vicos y sus comunidades. Y kay punchawkunapim parachkan, parakunmiki chisipas tukuy tuta wawqillaykuna, pero chaypichi kay chakapas tiyakuykun. Ninriki yaqa 40 wasikunas afectasqa karun kay punchaw parakunawan, chisi parawanya. 40 wasi. Mayupas chay desborde nisqanta rurarun, wasikunaman yaykurun, chakrakunatas lliw aparqarin, pérdidas materiales, económicas. Chay chakapas wichikuykunraqtaq. Huk chakapas Chiqtase nisqan sutiyuq chaka hina chay zonapi kachkan, chayna sutiyuq chaka. Chaypas wichiykuypaqñas kachkan, alayrichallaña. Hina kay zona hina chay purinallapi, chay Chuqi Tase nisqan sutiyuq kachkan chaka chay. Entonces chakakuna wawqillaykuna peligrachkan, kunan riki chaqaya engañeronchikkunapa obranta qawachkanchik. Ingenieronchikkuna allintam obrata ruranku riki chakapas wichiqlla mana duraq mana duraq wawqiykuna pallaykuna. Kay Oscurimapi chakallanmi watalla duraq riki. Ah, ahí está otra fotito de otro ángulo hina chay chakallan pero huk angulomanta qhawarisunchik otro ángulo. Kaypi kachkanmi dibujuchan pero kayta wiñaykachisunchik kay huk publicación ahí está. Kaynallatam tiyaykusqa. Haykapich kaytaqa allichakunqaku mientras allichanankukamaqa hinantachiki purinqaku imananqakuma. No hay pues de otra wawqillaykuna pallaykuna, no hay de otra. Chay pasakuchkan wawqichallay panichallay llaqtanchikkunapi ankaymanta tukupasunchik manaraq noticias internacional pasananchik kachkan ya horapas venciwachkanchikta mamallay mama. Kaqañwachkanchik fenómeno kunanqa super niño chaynañas imaynan chay Superman película Superman ahora se viene super niño alerta de inundaciones. Ah, nichkan según kay willakuy nichkan Radio UNME kay calentamiento del Pacífico, Océano Pacífico kachkan chaysi 2 grados nisqan pasasqa kachkan hasta 3 grados, o sea chay siempre tupuchkanku kay clima nisqanta chaymantas hawachanpi kachkan 2 grados kunan kunan instante pero nichkanku 3 grados pasasqachapim imayna ñuqanchikpa riki aychanchik aychanchik haykam 37 mika 37 chay 37 ta pasarunki 38 man hinaptinqa ima ninchu fiebre 39 ya chayqa nisyuchaña nisyu fiebre 40 ya chayqa maqtacha anchaynaya kay lamar quchapas chay tupulla kachkari wawqillaykuna pallaykuna chay nichkanku ñas tupurunku hinaspansi 2 grado hanaychapi kachkan 3 gradomansi chayayta munachkan nichkanku chaqay kay sistema climático global kachkan riki huk sistema huk aparatukuna maquinakunaya ENSO sutiyuq chaywansi tupurunku riki kay radiación solar y chaynallataq kay lamar quchapa hunanta huniriyninta. Nisunchik simplemente temperatura del océano chaynata riki mistirimaypi temperatura del océano. Entonces chay tupuptinkus chayna iskay iskay hawachanpi kachkan. Porque normal kachkan seguramente huk tupu, chay tuputa qhawapayachkanku, chaypi yachanku riki wawqillaykuna panillaykuna, tanqariki nishuta kay lamar quchanchik qunirichkan. Chaynallataq kachkantaq chay huk institución NEIF nisqan, NEIF. Chay nichkan riki kay radiación solar nisqan nisyuta kay pachaman chayamuptin lamar qucha qunirin hinaptinqa iman pasakun kay continentes nisqankuna principalmente continente americano nichkanchik desde Estados Unidos hasta Chile afectan wawqillaykuna pallaykuna. Mana kay fenómeno del niñoqa kay Pacífico lawllatachu afectanqa chaqaya nichkantaq incluso kay Atlántico lawtapas como Argentina, Brasil, chaynataq kay Paraguay. Entonces chay mayuman kay Andes lawta paranqa hinaptinqa chay mayuman yaku yapakunqa hinaptinsi chay yakukunapas chay mayukunapas necio quni purikunqa yaku sapallaña. Yaku yapakuykunqa riki maschata. O quizá chiriniqchapas según riki chirinanmanta quninanmanta nisqan hina. Pero ichaqa nisyu yakusapa purikunqa y chaywanqa afectanmantaq nichkan riki. Pero kay mayumanta rimaspa, pero kay allpamanta rimaspaqa, kay hanay lawman, kay línea ecuatorial lawman nisyu para kanqa, uray lawmanñataq riki karunman muchuy. Niwachkanchik ari ñas kay niña pasarunña kay fenómeno de la niña nisqan riki kanman kasqa kay año 2019 chaynaqa kay 2023 watapi chaysi riki parakuna qiparirqa nis parakunami qiparichkarqa kunan watapas chayqa paraqa chayakun riki eneropiñam 10 punchaw eneromantañam qallakuykuspa riki mana susigachkanchu kunankama porque kay 10 punchaw enerokamaqa hasta kay quchakunapas kay Huamanga tumanan qucha Kuchukisera chaypa riki chakiruchkanñam nachallañam faltan yaku chakirunanpaq Huamanga runam yakumanta ariki kanqa nispan willakuchayamuchka chayna rimay kachkaptinmi parakaykamun kunanqa chay Kuchuquiseramanta rimaspaq wawqillaykuna pallaykuna nichkanku suficiente yakum kakuchkan Kuchuquiserapi huntay huntay huntarunsi. Punta watakunata qayna wata para mana huntarqachu kay Kuchuquiseraman mana huntarqachu. Apenaslla hayparqa chay tupuman hinaptin riki chay ahí mismo usyaykuptinqa ya yaku riki minusyarqa pero kunanqa huntarunsi huntay huntaychik está al tope nichkanku. Imaynam aysakucha o balde, baldetan nisunchik. Qayna watakuna riki baldepi nisunchik chawpi masta mas hanaychallanpi karqa. Hinaspa riki yakuta kachaykamuqku upyanapaq, Huamangapaq y kay irrigación Río Cachi chay upyaqkunapaq kachaykamuqku yakuta hinaptinqa riki chay aysakumantaqa chawpiman minusyaruqña, minusyaruptinqa aschallam kachkan, aschallam kachkan nispa llakiytaña willakamuqku. Kunanñataqsi huntay huntay chukuy chukuycha kachkan kay Kuchukisera yaku wawqillaykuna pallaykuna. Ya, entonces suficiente, aunque mana chiki kaymi pasakuchkan kay Kuchukiserawanpas manachusmi chay ukunta limpiachkankuchu. Ukunpi riki chay putka yaku hamuspan chay chuyayaspan chay ajukuna chay hunta imachkanpas chaykunata riki limpiana kachkan. Chaytamiki limpiarunmanku wawqillaykuna pallaykuna. Maquinakuna kanñam kunanqa pero chay maquinakuna cuestan ya manay baratochu manay gratischu chayta rantispamiki chaywan limpianmanku chay ukunta. Atiriki suficiente yaku kakunman riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, incluso total todo el continente afectasqa kanqa nichkanku super niño mana niñollachu kunanqa super niño hamukuchkan nichkanku mallay mama imam chayqa. Kaymanta rimaspa niwachkanchik riki justamente kay mayo killapaq kay niñucha riki kay super niño masta hawanchikman chayarimunqa nichkan. Mayo y fines 2026 y comienzos de 2027. Para, wawqillaykuna, para. Así que wawqillaykuna paykuna kunan tiempoman para kanqa nichkanmiki. Bueno, pasasunchik huknin willakuyman porque ñuqanchik kaymantataq willakuypitaqmi demorachkasqanchik kay noticias internacionales nisqanta qhawarisunchik wawqichalay panchalay. A ver, kayqa Cubachu, Japonmi kayqa. Kaytaraq qhawaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna kay Colombiapi susiqa karunman kasqa wawqillaykuna pallaykuna coche bomba nin. Chaypi riki qanchis wañukun, 17 kirisqa kay Panamericana porque kay Panamericanaqa manam ñuqallanchik llaqta ukullapichu kachkan. Perupipas kanmi Panamericana desde Tacna hasta nortekama. Chaymi kay uraylam Limamanta uraylawmanqa Panamericana Sur, hanaymanñataq Panamericana Norte. Imataq kay Panamericana? Kay Panamericana purin desde Chilemanta, desde uraymanta lamar qucha patanta costanta nisunchik hasta Estados Unidos, incluso hasta Alaska. Kay Océano Pacífico waqtanta, kay continententa. Pero kay Colombiapim kachkan tipi wawqillaykuna llumpay yaku, llumpay ceniga, llumpay riki mana riki chaki allpachaq kanchu, todo ceniga, ceniga. Chayta sisuqa mana carreterata rurankuchu, kachkan allin tramo chaylla susikachkan, pero chayta chimparunki hanaykama Panamá nisqankama, chay Panamamantaqa hinalla siguchkan Panamá, Centroamérica, México, Estados Unidos, hasta Alaska richkan kay Panamericana wawqillaykuna paykuna chayna sutiyuq. Entonces chay Panamericanapi, chay Panamericana kaspaqa riki vía principal wawqillaykuna paykuna, vía principal chaypis, ¿cómo le llaman mismo chay? Ataque terrorista riki karunman kasqa. Chayta ya kaypi qhawaykusunchik, kachkan videokunapas achka, pero ukchallatam videota churachaykamurqani, ahí está. Una bomba, estalló un carro. Uf. Encima la buseta, muy lindo, ¿cierto? Claro, encima la buseta. ¿Dónde que le pusieron la esta, no que no explotó? No explotó la esta. ¡Vamos, venga! ¡Déjelo! ¡Déjelo! ¡Que ya no explotado! Hay otro, hay otro, hay otro. Hay otro. En las alcantarillas. Yo con la alcantarilla, la alcantarilla. Hermano, acaba. Ahí está, wawqi, chaynan chay sasachakuy. Kaytan tumpachkanku atentado terrorista izquierdam chay. Colombiapipas kachkan ari wawqillaykuna pallaykuna kay asunto, este asunto de Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna. Yachasqanchik hina Colombiapi pim kunan gobiernachkan Gustavo Petro, que Colombiapipas hamuchkanñam elecciones. Entonces, Gustavo Petro tarik pinqayman churayta munachkanku, ayta por culpa del terrorismo. Cada vez que izquierda gana, la derecha hace terror, wawqillaykuna pallaykuna. Chay terrorta ruranku imapaq kunanmi izquierda ganaron, kunanqa derecha ganananpaq, chaynapi kay Colombia kaqlla Estados Unidos makinman entregasqa kananpaq. Porque chay punta presidentekunamiki kay Estados Unidospa makinpi karqa. Tinmi kay Petro ganaruspan izquierda manaña kasunñachu riki Estados Unidos, tinatin kunan Estados Unidos riki kay izquierda pinqayman churayta munachkan. Kay atentados terroristakunata rikurichichkan chaypi imaynam kay Perupi pasa la misma cosa, wawqillaykuna, pero este es manos ajenas. Mana ciertota chay terroristakuna chaykuna mirasqan, porque kay Perupipas nichkanku sichum kay JP ganarunqa chay Roberto Sánchez ganarun terruku hallakuykunqa nispas llapa limeñokunata engañachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Es política sucia de la derecha. Paykunaqa engañayllam engañakun wawqichallay panchallay. Manam chiqaptaqa willasunkichu con tal que paykuna gobernananrayku. Con tal que gobernananrayku wawqillaykuna pallaykuna. A ver, ima chay pasakuchkan. Kayna atentados terroristas nisqanta ruranku hinaspañataqmi tumpaykunku. Eso tienen la culpa los izquierdas, pues, ninankupaq. Kaq kaypi, por ejemplo, kay Ayacuchopi, kaq hay noticia regional wawqillaykuna, kay Ayacuchomanta rimaspa. Kay Ayacuchomanta rimaspa. Kaychata sintriachaykusaq, por ejemplo, aquí dice Plural Noticias. Qamkunawan qawasunchik kaypi ima nichkanta. Enfrentamiento armado entre una patrulla del ejército peruano y presuntos narcoterroristas. Ichaqa ya policía rin hinaspa, claro, kaytaqa ñaqa ñaqa tarderaq riki publicarqaku, pero ichaqa policía rin hinaspa mana tarinchu enfrentamientotaqa. Mana mana chay camionetapi wañuqkunaqa ni ni chulla balatapas kacharisqachu hinaptin imaynam chay enfrentamiento armadoq karunqa. Es una mentira, pues chayna ñuqamantaqa Colombiapipas pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Kay Perupipas chay terruku rikurichiqqa riki chay derecha castam wawqillaykuna pallaykuna. La derecha es culpable wawqillaykuna pallaykuna, porque a veces esos son los izquierdos paykuna llaqta runata engañanku allintaya wawqillaykuna pallaykuna. Ah, bien. Mas rimari riki wawqichallaykuna panchallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi. Ah, chaynallataq kay Japonpi wawqillaykuna pallaykuna pasakururqa kay lunes punchawta pachakuyu nisyu pachakuyu 7.4 y 7.5, claro. Chay más cercanta 7.5, chay más más qhipachan lawmanqa 7.4 y más waklawchamanqa 7.6 llaña, 5 llaña, waki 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 lawkunamanqa ya 1, 0, bueno, según distancia pues. Imaynam qayakuptikipas más cercapi kaq facilta uyarisunki, más karupi kaq sasachatañamiki, chaynam chay terremotopas riki. Entonces, entre 7.4 y 7.5 grados escala Richter chayna kasqa hinaspataq chaypi alerta tsunami nisqanpas kasqa. Y chaynatan kay semanata riki mancha richin japoneskunata, aunque Japonpiqa costumbrado wawqillaykuna pallaykuna llapa edificiokunapas antisísmico, todo es antisísmico. Ah, chaynata nin activa alerta tsunami, mana kay tsunamiqa kay pasakusqanchu, pero kaynakunatama chaqchuykamunku alerta tsunami kayqa chay punta tsunamichusmi kayqa, manam kay kunan tsunamichu, así que engañoñam kay videokunaqa. Ah, achkana videokunata churamunku riki punta kaqkunata tupachispanku riki mana foto kaptinqa. Chaymi chay alerta tsunami nisqanpas kanmansi kasqa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Allinta riki taspikacharisqa kay Japonta. Ay, kaypi maskaykusunchik chiqaptapuniqa Japonpi chay pachakuyuta. A ver, mayqinpitaq chay kachkan. Hace 5 días, ahí está. Imágenes, terribles imágenes, kaychusmi kachkan umallay mama. Imataq chay pasakuchkan. Estos son las imágenes, a ver. Tu próxima Captiva. A ver, a ver, a ver. Ah, listo. Kaytaraq pasachaykuchunraq ya. Ah, esto no quiere salir. A ver un ratito. Ahí está. Kayna wawqillaykuna pallaykuna pasakuy pachakuyu kasqa riki. Kay batitiakuchkan, aytitiakuchkan allpa wawqillaykuna llapa postepas wakunataña kaylaw waklaw. Yaqa mesa kuyuchisqa hinaña, aw? Mesata kuyuchinki hinaptin wakna kuyun. Lamar quchapas lamar quchapas tukuy pachata piñachakuspan allpa lawman atipakamuspa llaqtacha kaypi kachkan llaqtacha. Ah, kay ukumanta hamukuchkan kay ola, chaymi chay famoso tsunami riki. Kay playaman hinaspa kaypi isla isla kasqa chay isla islaman chayaramun. Chayta tiyuyta qallakuykun. Kaylawtapas kaylawta chay lamar quchapa lapukuynin. Chaynan karqa wawqillaykuna pallaykuna y está waqay wakpipas tsunami hamukuchu waknaña olas. Pero mana nisyusuchu sino tumpalla. A ver, vamos a pasar esto, creo que narwasunchismi kaypiqa sancionarwasunchismi porque estas imágenes son de este del ima dueño ya kanpas, son derechos del autor. Un terremoto de magnitud 7,4 volvió a encender las alarmas en Asia y en toda la cuenca del Pacífico. Ahí está Asia y cuenca del Pacífico kay. Mana riki Japonllatachu sino muyuriqnin islachakunatapas igual afectarqa kay kuyukuchkan kamaramiki waqay lamar quchapas tumpachata lapukachakusqaraq wasikunapas kuyukuchkan wakiqkunaqa wichisqam kanpas. Allinsun kay 7.4 wawqillakuna paykuna. Y está, son imágenes del terremoto con alerta de tsunami. Kaypis taspikacharisqan para lamar quchaqa manam piñachakunchu. A ver kayta uyarikusunchik. 皆様は直ちに高台や避難ビルなどより高い安全な場所に避難をしてください。 Se emitieron alertas para las zonas costeras del Pacífico Central. Costapi kaqkunata riki suchurichirqaku ama chay lamar quchapa lapukuynin hayparuspa chaqwarunanpaq. Bueno, chay, a ver, kaychata qawachaykusunchik. A ver, vamos a retroceder un poquito, ahí está. ¿Qué dice aquí? 地震発生後直ちに Como 官 gobierno 邸 inmediatamente 危機管理 después de センター ocurrido に el 官 terremoto 邸 de 連 exploración 絡室を oficina 設 de 置し enlace dentro de 私から gestión の de 指 crisis 示 de を la 踏まえ oficina て del primer 被害状 ministro, 況の把握 siguiendo mis 救命 instrucciones, 救助 haciendo 等 todos の los 災 esfuerzos 害応 posibles 急 para 対策 responder, また evaluando 国民の皆様 a に la 対する magnitud de los 適 daños, 時的 ejecutando 確な medidas de 情報提 emergencia, 供などの対応に brindando 全 información 力で oportuna, 当たっており precisa ます。 a la población. Ya está. Este terremoto, terremoto en Japón. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynallataq mana kaq terremotomantañachu rimasunchik, pero hina Japonllamanta rimasunchik. Japonpi riki wawqillaykuna pallaykuna kasqa chay política de prohibición de venta de armas nirqaku riki Japonqa manam armata rantikunqachu pimanpas nispa. Pero kunan tiempo qawaykunku Japón kay arma rantikuy alli allin negocio kasqanta. Kaqay kachkan guerra Rusia Ucrania, guerra Estados Unidos Israel Irán, y huk lawkunapipas. Y chay balanakunankupaq, chay dinamitanakunankupaq, chay misilkuna kacharinakunankupaq. Pitaq chay armata rantikun? Bueno, primer rantikuq kachkan Estados Unidos. Chay Reino Unido, España, Francia y wakiq llaqtakuna. Negocio riki chay arma rantikuypas. Japonpas armakunataq fabricanse. Pero mana rantikunchu. Kan ley ama riki chayna rantikunankupaq seguramente kikin Estados Unidospa prohibichisqan. Pero kunansi, como paykuna qawanku negocio riki wawqillaykuna arma rantikuy negocio, porque impuestokuna riki estadoman chayan armata rantikuptinku, armapa riki mana chullallachu, sino kunanqa docenanpi, waranqanpi, millarninpi según ima clase arma kasqanman hina, nisyu cuestasqanman o aslla cuestasqanman hina riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kunanqa chay leyta archivaykunku, chay leyta siriykarachinku, hinaspa kunanqa nichkanña manaña kanñachu restricción. Japón ña rantikunmanña armata como misiles, buques, material letal. Desde chay Segunda Guerra Mundial chaymantas mana rantikusqachu, pero ichaqa fabricasqaku. Pero mana rantipaqchu, seguramente como contrabando, chaynataq rantichakurakuchika, pero ese es otro cantar de contrabando. Kunanqa libretaña rantikunqaku chaqay chayta riki kay gobierno Nicaragua paymiki chay autoridadninku kasqa chaytam kay terremoto pachakuyu pasaptin riki rimarqa kunan riki rimachkan kay armamantapas. Primer ministra Sanai Takaichi, chaymi kasqa manam presidentechu sino primer ministra. Pay riki a través del gobierno leyta ruwaykamunku noticia chayta Consejo de Seguridad Nacional y Gabinete Primer Ministra Sanai Takaichi niykurunku. Chay ley karqa 1976 watapi prohibisqa riki arma rantikuyta cualquier tipo de armamento. Aunque kay 2014 pi chay leyta modificayta munarqaku, pero mana completotachu. Chaynallataq kunanqa o sea, chay 2014 pi riki rantikunankupaq aprobaykusqaku solamente armas no letales de rescate, transporte, alerta, vigilancia, chay desminado chayllataña. Pero kunanqa riki rantikunankupaq, kunanqa rantikunmankuña misiles, chaqa nichkanchik misiles, buques, cualquier arma letal. Ñas rantiqninpas kachkanña 17 llaqtakuna. Incluso chaqay kachkan Estados Unidos, Reino Unido, paykuna nichkanchu armaykita chay última tecnología armaykikuna chayta rantikamuwayku. ¿Cuánto quieres? ¿Cuánto vale? ¿Cuánto cuesta? Nisparaq riki wawqillaykuna palaykuna. Chaynam pasakuchkan kay Japonwanpas kunan chay Japón riki yachasqanchik kay tecnologiapi maqtacha avanzado kakuchkan. Chay avanzasqanman hina wawqillaykuna palaykuna kunan riki kachkan armas modernos. Armas modernos. Chaynata kay Venezuelaman risunchik, aunque mana kikin Venezuela, Venezuelamanchu, sino Estados Unidosman. Pero imaynanpi Venezuelaman risun nichkanchik porque kay Maduromanta rimasqanchikrayku. Kay tayta Madurotami kay presidente venezolano paytami secuestrados aparunku Estados Unidosman chaypi riki uchku wasipi tiyachkan. Warmichantinta aparunku Cilia Flores. Así que Venezuelapis kasqan familia Flores. Entonces kay tayta Maduro defendikunanpaqsi mana Estados Unidospi abogadota quyta munankuchu. Mana chay abogadotaq contratawaqchikchu mana imapaq porque ama defendinanpaqyá. Manan defendiptinqa riki facilta chay fiscal acusaykus ya ves huchayuq. Ese Maduro es narco ninankupaqyá. Kunanqa narcoña wawqillaykuna Maduroqa manaña terroristañachu. Mana ni jefe de chay cártel de los soles nispa tukuytamiki chay Madurota qachacharqaku aytapis wichikuykun chay chay rimaykuna. Kay Nicolás Maduro chaynataq warmichanpaqsi mana, anki warmichanpaq permitirqaku, pero kay Nicolás Maduro defendikunanpaqsi mana permitisqakuchu. Atinsi riki kunanqa chaqaya autorizaykunña Estados Unidos niykurunña hinataña abogadoyki kachun nispa. Chaynallataq sancionkunatapas kay Venezuelapa contranpi kachkan cantidad de sanciones. Atin chayta riki kunanqa modificaykunqaku hinas menosyaykachinqaku seguramente. Hinaspataq nichkantaq kay ejecutivo, o sea, gobierno venezolano contrataykunmansi huk abogadota kay Nicolás Maduropaq. Hina gobierno. Chaynapi kay kikin Nicolás Maduro ama qullqichanta gastakunanpaq. Chaytaya autorizaykunku hina kikin Estados Unidos. Chaynata Oficina de Control de Activos Extranjero paykunapas riki chay qullqi lluqsimusqan yaykusqanta qhawachkanku, cuidachkanku. Paykunapas ñas notificasqaña kachkan. Hinaspa riki permitinqa qullqi kay Venezuelamanta Estados Unidosman rinanta, kay especialmente abogadopaq, mana kay negociopaqchu, sino abogadopaq. Entonces chay qullqichata cobrakus kunanqa abogadoyuq chayraq kanqa kay Nicolás Maduro. Así es, Estados Unidos wawqillaykuna controlayta munaspaqa riki controlanmi terminuchankunata cambiaykarinku hinaspa paykuna acomodachaykunku sumaqchata riki. Acomodachaykuspañataq paykuna riki chayman sayapakunku. Chaynam pasakuchkan wawqichallaykuna panichallaykuna kay Venezuela suyupipas. Ya son ya 9:12 de la noche paqarin chay guerra Iranmanta rimachkasunchik. Kunanqa manam tiempo haypaykullawanchikchu wawqichallay panichallay. Manam tiempo haypaykullawanchikchu, pero hukchata a ver kay willakuyta. Chay chay kayta rimachaykusunchik ya kaywan ripuchakunanchikpaq. Ripuchakunanchikpaq nisparaq. Mana ñuqa yacharqanichu, ni seguramente ni pipas yacharqanchikchu. Cubapipas kasqan petróleo wawqillaykuna pallaykuna. Pero nirqaku, o sea kay Cubapi chay petróleo riki alto contenido de azufre, achka azufresapas chay petróleo cubano. O sea, lamar quchapi chay allpa kachkan ukupi petróleo wawqillaykuna pallaykuna Cubapi. Pero hinaptinqa petróleo kachkaptinqa imaynanpitaq kay Cuba sufren petróleomanta. Porque Estados Unidos ya wichqarun punkuta mana riki chay llapa chay condimentochankuna, porque petróleopa riki especial condimentochayuqkunawan chayku hinaspami ruranku chay gasolina, diésel, chay wakiq kunata, aceitekunata, imakunatapas. Manamiki yanuruyllachu, hasta qurita suma sumaq chay quri llipipipichkaq chay joyeriapaqpas allpamanta hurqunku, hinaspa chay procesonkunami kan. Ajá, chay proceso, ya ves. Ñuqanchikkunaqa qichwakunaqa yachanchikchu chay procesonkunatapas, yanqa usuchichkanchik, extranjerollaña hamuspa quri qullqinchiktapas suwakuchkanku. Entonces kay Cubapi wawqillaykuna pallaykuna kasqa petroleonku. Chaysi kunan como ña China chayarunña chaqaya Turquiapas aparun chay central eléctrico nisqanta, o sea, lamar qucha buquillata, buquillata aparun central energético. Kunanñataqsi con apoyo de China qallakuykunku. Ña riqsisqa kachkan puntata hurqusqakuñas petroleota, pero ichaqa chaqa nichkanchik llumpay azufresapas kasqa tin chaynapi mana chay refinación nisqanta rurasqakuchu. Pero kunanqa tecnología ña avanzarunña chay azufre hurqunapaqpas seguramente kachkanña tecnologiakuna, así que no hay ningún problema. Chaysi kunan kaqlla qallakuykunku exploración y reapertura de mana refineriachu sino chay hurquna pozos, chaynan sutin pozos petroleros. Hinaspañataq chay refinería nisqantapas modernizanqaku wawqillaykuna pallaykuna. Kunan riki kay refinería Hermanos Díaz nisqanmi kasqapas. Anchay existen paykunapaq porque refineriankuqa unikuqa riki chay chawa petróleo mana chayaqchu. Venezuelallamanta riq chay chawa petróleo, hinaptin chayta refinachakuqku riki a lo rústico, pues, a lo antiguo. Chaymanta aceitita, gasta chayquruq, pero kunanqa Kikinkuña chay allpamanta, lamar quchamanta hurqunqaku chay pozos petroleros nisqan, chaymanta hurquspanku chay refinakunqaku. ¿Ah? Pero por ayuda de extranjeros, no por Estados Unidos. Estados Unidos chayllatapas ruranmi en vez de chay bloqueo, bloqueo, que Cuba sufrichun, wañuchun por culpa del gobierno cubano, gobierno comunista, paykuna huchayuq kayna wak ninankutaqa. Sichum kayta lograrunqaku, kayta nisaykichik wawqillaykuna pallaykuna, sichum kayta lograrunqaku, sichum azufren llumpay kachkan chaykunata hurquyta yacharunqaku, rakiyta nisunchik mana hurquytachu, rakiyta yacharunqaku, aunque hurquypas iguallamiki, chay chay lliw completomanta hurquy riki. Entonces rakiyta yacharunqaku, rakinqaku, hurquchkanqakutaq azufrita, hurquchkanqakutaq dieselta, hurquchkanqakutaq chay pavimentanapaq chay breata, asfalto, asfaltota, aceitekuna llapanta hurqunqaku hinaspaqa sichum puchunqa hinaptin hasta vecinon llaqtakunamanpas rantikunqaku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Vecino llaqtakunapas rantikunqa, rantikunqa hinaspa qullqipas yaykunqaña. Cuba se podría convertir en un pequeño Kuwait, en un pequeño Qatar. ¿Ah? Pero mana sapallanqa atinqachu, siempre Rusia o China chayna llaqtakuna yanapanan, porque sapallantaq Estados Unidos miki waqachin wawqillaykuna pallaykuna kaqay Venezuelatapas allinta waqachaykachin. Pero chayna kaptinmiki kay wawqillaykuna pallaykuna kunan kay problemakunata qhawachkanchik. Entonces ahí está, buena noticia wawqillaykuna pallaykuna, ya ves Cuba fabricayta qallaykunqaña kikinku petroleonkuta. Fabricayta qallaykunqaku nichkani, aunque mana fabricaychu sutinqa, sino refinaymi sutinqa, riki refinayta qallaykunqakuña, porque kikinku hurqunqaku chay pozo petroleromanta hina kikinkupata, hina chayllata apanqaku, manaña necesitanqakuñachu petroleota huklawmanta, solo chay aditivochankuna, chay especial chariki kan riki wawqillaykuna pallaykuna, manachum chay motosierramanpas hinankichik, motosierrakuna yachankichik. Motosierramanqa manamiki chay gasolinata tallinkichik imam kaqtachu, sino aceitechan kan chaqrunan riki. Chaychata chaqruspamiki chay motosierrata funcionachinkichik, ¿no? Y, más o menos, pues, ¿no? Chayna pasakuchu wawqillaykuna pallaykuna, tupachichkanchik, tupachisqa mana sumaqchata tupan. Bien, kaykama riki rimarikurqanchik wawqillaykuna kay noticias hina ya hasta ya con 9:19 de la noche hora pasarukun allin sutaña. Paqarinña kay Iranmanta rimachkasunchik, chaymantapas noticia allin hamukuchka wawqillay panichallay. Ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.